Ma 'm eus graet un tamm mat da hent Bro-Dreger betek amañ, anv eo n'eo ket evit liv gevier pe kontañ kozh kozh Nann avat. Ur brezegenn sirius diwar-benn un dra a-bouez evit kontañ dec'h diwar-benn ar pezh a vez anvet da c'homunikasion. Ya, evit an dro. Komunikañ, mont e darempred gant an dud all en-dro dec'h, en c'hoazh, petamant neuze an eil gant egile. Eñ on dalc'h. Gouzout reiñ da c'hoût ha peus pezh peus c'hoant da lâret quoi. Reiñ da c'hoût ar wirionez, daoust ma ne vez ket gwir, ne ra forzh. Reiñ da glevout bep seurt kelaouoù quoi. Ar pep pouezusañ forzh penaos a vez lakaat ar vrud da sevel. Hag evel ouzoc'h evit an dra-se, an divaziou, a vez internet, pa ne vez ket interlouz c'hoazh. Hag en-dro da internet a vez ur bern ostilhoù ar bec'h, Facebook, Wiker, Hastabium pe Hastagram pe un dra bennak evel-se, Takato pe fin, kazi sur un dra vrasañ ac'hanoc'h amañ a oa c'hoari gant ar mekanikoù-se. Met koulskoude me 'lâr dec'h, bezañ zo un dra kalz simploc'h, marc'hamatoc'h ha yac'hoc'h evit an dra-se. Ha ya avat! Ar post-it ne vez graet. Ya, gwelloc'h an ran hor gwall nevez aze tapet. N'eo ket re. Me zo deuet amañ espres-kaer evit displeg dec'h petra eo ar post-it ha penaos implij anezhañ evit goût. Post-it Communique. Post-it. Ya Post-it. Klevet 'peus Ah ben ya, ah ya, da re oa gouiet ya. Ah ya. Setu ar post-it evit ar re n'oar ket a zo un tamm paper bihan melen peurliesañ, ret evit bezañ skrivet warnañ hag speget ha dispeget ken buan all evit reiñ da c'hoût ar pezh 'peus c'hoant da lâret d'an dud kwa. Hag a-hend-all a vez moaien da spegañ an tamm paper bihan-se lec'h 'peus c'hoant Tre ma vo emveli kwa. 'Barzh an ti, en oto, 'barzh ar gambr, fin forzh pelec'h 'vo. Brutañ. Ya sur, ya just a-walc'h. An dra-se zigaso din eus amezeien du-mañ o daou zen gouestl. Bernez ar Josine. Hag eno evel er all muiañ e vez prez warne atav hein. Pep hini o labourat ouzh e du, setu ne vez ket amzer tav dezhe da gomunikañ etreze an eil gant egile kwa. Setu an diskloum a zo bet kavet eno eo ar post-it. Ha me 'lâr dec'h, gwall rekouret e vezont gant an dra-se e-barzh o buhez bemdez. Setu int just a-walc'h pa oa Bernez o tistreiñ d'ar gêr, echu e zevezh labour gantañ. Ha prez, fin mall warnañ ober un tamm diskouezadenn, eñ oa o tebren an nor, an nor an ti. Ha kenkent, petra 'welas war melezour an antre aze, un tamm paper bihan meinet-se, ar posti. Sell, ah, yoga da eizh, ne vit ket aze evit kwa. Ah dañ ya, ivez ar Gwener a yoga gantañ, dañ prest a-walc'h e vijen chomet da c'hortoz anezhi. Bon, mat, n'eo ket strik, ober int va geusteurenn din bremaik. Setu eñ neuze o vont d'ar gegin. Trezek ar yenerez, ar frigo kwa, evit petra oa, vije moaien dezhañ da gaout evit adtommañ evit koan kwa. Ha pa reas arre war nor ar frigo kwa, tamm paper bihan. Poubellenn er-maez mar plij. Ah, n'eo ket echu, ha gwir eo, gwir eo, warc'hoazh em beur marse kamion ar gomponerien setu. Ret a vo din mont da lakaat ar goulenn Setu eñ neuze o vont d'ar saloñs goude ober un tamm diskouezadenn memes tra, reiñ ur sell war ar journal ha c'hoari gant portadoù un tammig kwa. Pa welez aze war an telenn e-kreiz ne oa ket kat da loupañ anezhi. Un tapad permi-mil c'hoazh. Dastum an dilhad diwar an orjalenn a-raok ar glizh. Ma, digant Doue n'eo ket echu va zevezh ganeomp c'hoazh. Bon, allez, gwelloc'h eo din mont d'ober se, sur. Kenkoulz e vefe gleb goude-se war pegement setu eñ neuze o vont da gas ar bouberenn war an hent ha dastum an dilhad evel a oa bet goulennet digantañ. Benn neuze eo ev an naon dezhañ kwa. Setu eñ o distreiñ en ti, mont war sal-dour d'ober un tamm gwalc'h dizaouarn aze. Pa fellas dirakañ war ar sklasenn un tamm paper all, dantist d'ar merc'her 10 da 10h50. Oh, eüruzamant eo bet skrivet amañ rak un tamm Bon, bon, ha neuze, allez hop, irgediñ en-dro, traoù war an daol, un tamm pase, un doull, tout. Hag eo ma darvoud un asiedenn. Ezed ar mekanik da walc'h an listri, al lave-vaisselle, e welez un tamm paper bihan melen c'hoazh speget war ar mekanik. Ne eo an traoù dit-te da risañ ar mekanik bremañ. Ma merc'h brav eo da lod memestra. N'o deus nemet skrivañ war an tamm kozh paper-se a vez graet o c'hoant dezhe. Ken gant ar garantez c'hwi 'oar a vez graet ur bern traoù. Setu-eñ neuze o risañ ar mekanik, ar asiedoù, ar rolennoù, ar c'hontuioù, ar risañ ar mekanik. Bon, ha goude-se neuze ne oa ket bet pell o tebriñ koan. Ma, bremañ marteze kenkoulz na gober. N'em welrin, n'em welrin a-raok mont da gousket ivez kwa. Setu-eñ o tizreiñ d'ober seurt dour evit kemer ur strinkadenn gant an douch kwa hein. N'em welrin penn-da-benn. Hag kement hoc'h eus ober plijadur diouzh karet, strinkañ un tamm c'hwezh-paner partout war lakaat digroc'hen flour ha nemet evel hini ur babig. Hag int neuze noazh pil-poull o vont buan d'an nec'h, diwelet dindan al liselioù. Hag kontant a oa memestra o soñjal pegen laouen e vefe e vuhez-karet bremaik pa welo hi a zo bet graet tout he c'hoant dezhi. Met pa oa o vont da serriñ e zaoulagad e soñja oh, ankouaet em eus un dra bennaket en traoñ. Setu eo buan o tiskenn an traoñ d'ar gegin. Ar postig-ni, an hini oa chomet speget war ar mekanik da walc'hiñ al listri o soar. Setu eo da dapout 'ni buan ha hop d'an nec'h evit war wele emañ al liseoù met a-raok-se spegañ ar post-it-se brav e-kreiz e dal neuze abalamour d'e vuiañ-karet gwell pa en em gav diwezhat. Ned eo an traoù betek ris an nikon.